Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Wahyu Trans. Di video kali ini saya lagi ngejar ambulan guys. Di depan ada ambulan, ketemu di jalan sih. Oke, tonton aja videonya sampai habis ya. Dan jangan lupa subscribe dan share videonya guys, biar saya tambah semangat buat konten-konten emergency guys. Oke, tonton aja sampai habis ya. Jangan lupa follow Instagram saya. Oke dulu Pak. Lebih dulu Pak, terima kasih Pak. Mohon pikir dulu Pak, terima kasih Pak. Karena ini pagi-pagi masih jam 7, jadi masih jalanan masih padat guys, karena mau banyak yang berangkat kerja atau sekolah gitu kan. Jadinya kendaraan lumayan cukup padat.
Oke guys, sekian dulu video dari saya karena di depan sudah dekat dengan tujuan saya. Ambulans saya lepas di sini aja, dan jangan lupa subscribe dan like. Oke guys, video saya biar saya semakin semangat membuat video-video konten tentang emergency seperti escort ambulan dan lain-lain. Oke, jangan lupa follow Instagram saya di Wahimana Bismania. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.